Dzisiaj przeniesiemy się do XIII wieku, do czasów, gdy ziemie polskie były celem wielkich najazdów mongolskich. W tym odcinku przyjrzymy się bitwie pod Łagowem, która miała miejsce zimą 1287 roku podczas trzeciego najazdu mongolskiego na Polskę. Było to jedno z kluczowych starć w tej kampanii, które miały ogromne znaczenie dla obrony Małopolski i przetrwania państwa polskiego. Aby w pełni zrozumieć znaczenie bitwy pod Łagowem, musimy cofnąć się do połowy XIII wieku. Europa wschodnia i środkowa stanęła wówczas w obliczu potęgi mongolskiej, która podbiła ogromne terytoria od Chin po Europę. Już dwa wcześniejsze najazdy w latach 1241 i 1259 wyrządziły ogromne szkody na ziemiach polskich, niszcząc miasta, paląc wsie i dziesiątkując ludność. W latach 1287-1288 Mongołowie ponownie skierowali swoje siły na Polskę. Dowodzeni przez Hana Telebogę, pochodzącego ze Złotej Ordy, połączyli się z wojskami ruskimi, by przeprowadzić trzecią i ostatnią wielką ofensywę na Małopolskę. Celem najazdu było zniszczenie polskich sił obronnych, złupienie bogatych ziem oraz zmuszenie władcy Krakowa księcia Leszka Czarnego do podporządkowania się Złotej Ordzie. W tamtym czasie Polska była państwem rozbitym dzielnicowo, a Leszek Czarny, książę krakowski, pełnił jednocześnie funkcję jednego z najważniejszych władców kraju. Jego głównym zadaniem była obrona Małopolski przed Mongołami, którzy, jak już wiemy z wcześniejszych najazdów, byli wyjątkowo trudnym przeciwnikiem. Mongolskie siły były znane ze swojej mobilności, zdolności do szybkich ataków oraz brutalności na polu bitwy. Leszek Czarny, mimo ograniczonych środków, postanowił stanąć do walki z nadciągającym niebezpieczeństwem. Wysłał swoich rycerzy do mobilizacji wojsk oraz wzmocnienia obrony zamków i grodów. Wiedział, że nadchodzący konflikt będzie decydujący nie tylko dla jego księstwa, ale i dla całej Małopolski. Zimą 1287 roku mongolskie oddziały pod dowództwem Telebogi wkroczyły na tereny Polski. Atakowali szybko i bezlitośnie, siejąc zniszczenie na swojej drodze. Początkowo ich celem były słabiej bronione miasta i wsie, a także główne ośrodki handlowe. Po zdobyciu i złupieniu kilku grodów mongolskie wojska ruszyły w głąb Małopolski, zbliżając się do Krakowa. Leszek Czarny zdecydował się na obronę w terenie, licząc na to, że uda mu się przechwycić wroga, zanim dotrze do stolicy jego księstwa. Zebrał armię złożoną z rycerstwa krakowskiego oraz posiłków z okolicznych ziem. Wiedział, że musi działać szybko, ponieważ mongolskie siły zagrażały nie tylko jego terytorium, ale również życiu mieszkańców regionu. Kluczowym miejscem dla tego starcia stała się warownia w Łagowie. Bitwa pod Łagowem rozegrała się zimą w surowych warunkach pogodowych. Śnieg pokrywał pola i lasy, co miało znaczący wpływ na strategię obu stron. Wojska mongolsko-ruskie były znane z używania lekkiej kawalerii, która szybko poruszała się po stepach i równinach, ale w górzystym, śnieżnym terenie Małopolski nie miała takiej przewagi jak w otwartym polu. Mimo to Mongołowie ruszyli na Łagów, licząc na szybkie zdobycie twierdzy i zaskoczenie obrońców. Leszek Czarny postanowił wykorzystać przewagę terenu oraz fakt, że jego wojska lepiej znają okolice. Zajął pozycję na wzgórzach otaczających Łagów, co utrudniło Mongołom bezpośredni atak. Pierwsze starcia rozegrały się na podejściu do warowni. Teleboga, nie spodziewając się tak silnego oporu, wysłał swoje oddziały lekkiej kawalerii, które miały za zadanie obejść siły Leszka Czarnego i zaatakować od tyłu. Jednak książę krakowski przewidział ten ruch. W odpowiedzi rozstawił część swoich piechoty oraz rycerzy na kluczowych przejściach, skutecznie blokując mongolskie manewry. Mimo to główne siły Telebogi ruszyły do frontalnego ataku.
Walki na śniegu i lodzie były trudne dla obu stron. Polscy rycerze ciężko uzbrojeni mieli problemy z poruszaniem się w głębokim śniegu, ale przewaga terenu oraz zaciekła obrona piechoty okazała się kluczowa. Po kilku godzinach zaciętej walki siły mongolskie zaczęły się wycofywać. Teleboga, nie mogąc zdobyć Łagowa i tracąc wielu żołnierzy w starciu, musiał uznać, że jego plan się nie powiódł. Bitwa pod Łagowem była znaczącym sukcesem obronnym Leszka Czarnego. Chociaż Mongołowie kontynuowali swoje działania na terenie Małopolski, nie udało się im przełamać polskiej obrony. Wycofanie się sił Telebogi spod Łagowa oznaczało, że najazd mongolski został w dużym stopniu powstrzymany, a Małopolska uniknęła losu wcześniejszych ziem, które padły ofiarą mongolskich podbojów. Zwycięstwo to umocniło pozycję Leszka Czarnego jako władcy Krakowa, a także pokazało, że mimo przewagi liczebnej i taktycznej mongolskie siły nie były niepokonane. Bitwa pod Łagowem, choć mniej znana, stanowiła ważny moment w trzecim najeździe mongolskim, a także dowód na to, że Polska mogła skutecznie bronić się przed jedną z najpotężniejszych armii świata. Dzięki strategicznej obronie i zręcznym manewrom Leszka Czarnego zdołał powstrzymać mongolsko-ruskie siły pod dowództwem Telebogi, chroniąc Małopolskę przed całkowitym zniszczeniem. To starcie, choć nie tak dobrze znane jak inne średniowieczne bitwy, miało ogromne znaczenie dla przetrwania Polski i jej późniejszych konsolidacji w XIV wieku. Dziękuję za wysłuchanie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.